Tere taas, head kuulajad, vaatajad, parempoolste taskuraadio, mis toimub, on tagasi. Siinkohal tahaks teile kindlasti meelde tuletada, et pange endale teavitus podcasti kohta, subscribe'ige, rääkige sõpradele, jagage kindlasti. Ja nüüd, kus me tegelikult oleme välinud sellisest aktiivsest valimiste perioodist, võin teile kinnitada, et meie podcast läheb edasi üle nädala. Nii et teate, oodate kindlasti reedeks, ise oleme endale eesmärgi sellise seadnud, et oleme taas ikkagi teie ees värskemate poliitiliste ülevaadetega. No aga kui rääkida tänasest, siis head sõbrad, kindlasti siin ei saa me üle ega ümber valimistest ja me oleme otsustanud nii, et pühendame ikka kogu see tänase saate just valimiste teemale. Aga ma tahaksin tegelikult siin laua ääres olijaid ja head eksperdid, kes mul siin kaasas on, Siim ja Tõnis, kõigepealt teid nagu viia hoopis ühte teise sellisesse ruumi, et te oleksite, ütleme siis inimesed või doktorid, kes panevad diagnoose. Et ma räägin teile ühe sellise diagnoosi, et on üks kandidaat või tegelikult võib seda üldistada Eesti mõistes, kellel oli väga kindel soov kõik hästi teha valimiste perioodil. Ta tegi oma arust tublisti kampaaniat, käis väljas, rääkis valijatega, saabus kätte pühapäev ja kurb tõde, et ei olnudki see tulemus võib-olla nii hea. Inimene ei saa öösiti magada, mitu ööd ikkagi mõtleb, mis tegemata jäi. Tal on raske, higistab öösel voodis, on palavik, kõike seda süüa ei taha. Kas see on tüüpiline? Ma räägin endast. Kas see on tüüpiline kandidaadile, et mis diagnoosi seal panna saab? Kas on normaalne? Siim? Pettumus on normaalne ja ma olen ikka võrrelnud seda oma poliitilise tulemuse ja ka erakonna ehitamist sellise ettevõtlusega, et kes on edukad ettevõtjad, nad on kõik saanud väga suuri tagasilööke. Aga neid eristab teistest inimestest see, et kui neil on suur tagasilöök, siis nad saavad sellest jagu, raputavad sellest maha ja lähevad edasi ja teevad järgmine kord jälle nii kaua, kuni saavad miljonärideks. Et ma arvan, poliitikas on samamoodi, et ei tasu millestki heituda, et igal asjal on mingid objektiivsed põhjused, mida saab muuta, on ka subjektiivsed põhjused, mida ammugi saab muuta, et ajad muutuvad ja ise saad ennast parandada ja mõelda järgi. Analüüs on vajalik, aga põdeda ei maksa. See väljend vist sobib siia praegu. No see oli doktor Siimu arvamus, doktor Tõnis, et mida sina arvad? Et ei ole fataalne haigus, ei ole parandamatu. Tundub küll, et hakkab vaikselt üle minema. Aga tegelikult ma räägin üldiselt kandidaatidest, et tegelikult umbes sellist samast olukorda ilmselt ikkagi väga paljud tunnevad, kes asja tõsiselt teevad. Ja ma selles mõttes võin Allan siin lohutada, et sa ei ole üksi. Et samasuguses olukorras on ilmselt valimiste järgsel nädalal olnud tuhanded kohalikel valimiste kandideerinud inimesed üle Eesti. Et meedias räägitakse väga palju ja tuuakse esile just neid kõige suuremaid häältevõtjaid üle Eesti. Aga vähem tähelepanu pööratakse võib-olla nendele inimestele, kes ei võtnud tuhandeid hääli või siis 100 hääli vastavalt omavalitsuse suurusele, aga see ei tähenda, et need kandidaadid kampaaniat ei teeks. Nii et see on täiesti loomulik tunne. Mis, ma arvan, paistab silma mulle vaadata valimistelt valimistele, et kõikidel valimistel on alati nagu üllatajaid, et mõned kandidaadid, kes tulevad justkui ei kuskilt ja teevad väga tugeva tulemuse, siis tegelikult on neid valimistelt valimistele järjest vähem. Et poliitikas endale sellise piisava nähtavuse ja häälte tulemuse saamiseks valimistel on vaja teha pikaajaliselt karmi tööd, et ei piisa ainult sellest, et sul on võib-olla muus valdkonnas laialdane tuntus, et sa pead selle konverteerima poliitiliseks kredibiilsuseks ja see tuleb ainult ajaga. Nii et
kõik inimesed, kes ka meid kuulavad ja mõtlevad võib-olla valimiste tuhinas, kindlasti mõned mõtlevad, et võib-olla lööks ka ise kunagi poliitikas kaasa, siis minu soovitus on see, et ärge jätke seda otsustamist viimasele minutile, kui te alustate enda kampaaniaga seal paar kuud enne valimisi, siis väga suure tõenäosusega olete te hiljaks jäänud, et tegelikult tasuks täna hakata mõtlema selle peale, kui tahad järgmistel kohalikel valimistel valituks osutuda. Nii et see oli ka lohutuseks. Üks asi on see, et sa kutsud nagu üles, aga teine asi on ikkagi lohutuseks ka kõigile neile, kes täna veel mõtlevad, et miks nii vähe hääli, no mida ma seal teen, et jätan selle, kus kurat, andke mulle andeks, et tegelikult nii ilmselt ei tohi mõelda. No erakonna jaoks on iga ajal oluline alati, selle meeskonna jaoks, kes kandideerib, et kui sina tood seal 5 häält, ma tean, sina allad palju rohkem, aga iga ajal on oluline ja iga ajal on väärtus erakonna jaoks, nagu poliitikas sees saadakse sellest alati aru. Ärme nüüd nii pessimistlikult räägi, muidu inimesed ei julgegi enam kandideerima tulla, et tegelikult on seal väga palju toredad ka ja eriti inimesed, kellele meeldib suhelda, et saab väga vahvaid emotsionaalseid kogemusi. Näiteks minu üks kõige vahvamaid kogemusi selles nii-öelda telgikampaanias, kus siis nii-öelda tänaval olles, et no ma käisin ka erinevates linnaosades, mitte ainult Nõmmel, kus ma kandideerisin, aga kuna meil oli Tallinnas oli erakonna jaoks oluline lihtsalt saada üle künnise, üle Tallinna 5% kokku, see oli kõige tähtsam, mitte see kellegi isiklik tulemus, siis ma käisin Kristiines ja Õismäel ja Mustamäel igal pool ja siis kõige vahvam kogemus oli Õismäel, üks härra seisis eemal, niimoodi vaatas meid, ligi ei tulnud, aga vaatas meid ja siis ühel hetkel ma läksin ise talle juurde, küsisin, kas ma tohin parempoolseid tutvustada ja siis ütles, et noh, ma vaatan ju teie podcasti iga kord. No näed. Et ja selliseid inimesi, kes meie podcasti jälgivad ja meie vaatad, et neid on tore rõõm on neid inimesi tervitada, et hästi lahedad kogemused, päriselt nägin meie vaatajaid ja kuulajaid selliseid püsivaid, et väga tore, tervitan neid. Jah, ilusad mälestused, et loomulikult eks meil kõigil neid selliseid ole, aga meie tänane eesmärk, nagu ma alguses ütlesin, on ikkagi need valimised veel kord kokku võtta. Ma alustaksin võib-olla natukene üldisest, et me rääkisime, vähemasti mina olin seisukohal isiklikult küll, et enne valimisi, et see valimisi aktiivsus äkki jääb väikseks. Aga tegelikult ta ei jäänud ju väikseks või kuidas teile tundub, et inimesed ikkagi said aru, et on vaja muutusi tuua. Noh, milliseid muutusi, kas kõik said sellest aru, et kui ta oma hääle annab, et millised need muutused sisuliselt saavad olema, seda ma ei tea. Aga tegelikult aktiivsus oli ikkagi ju hea. Jah, ma arvan, et siin on nagu mitu faktorit, et üks on see alati kõikide erakondade mure enne valimisi, et kas sa suudad enda valijaid mobiliseerida, anda enda potentsiaalsetele toetajatele väga selgelt teada, et tuleb valima minna ja seetõttu alati enne valimisi on näha neid üsna polariseerivaid nii-öelda viimase hetke kampaaniaid. Ka seekord nägime, et siin Reformierakond ja siis sotsiaaldemokraadidki tegid neid tuntud tulpadega graafikuid ja täitsid sellega meedia, aga samamoodi mobiliseeris teinekord ka väga selliste polariseerivate sõnumitega enda valijaid loomulikult Keskerakond. Nii et ma arvan, et see oli üks põhjus, et erinevalt poliitikaspektrumi erinevatel pooltelt erakonnad pingutasid viimastel nädalatel enda valijate mobiliseerimiseks. Teine põhjus on kindlasti see, et Eestis on ju valimine tehtud ka üsna nagu mugavaks ja ma arvan, et see on nagu mõistlik, et kui paljudes riikides on endiselt alles valimispäev ja siis ma olen vaadanud ka koomiliselt, et ka siin nüüd arenenud Lääne-Euroopa riikides, siis teinekord inimesed seisavad tunde kuskil jaoskondade ees sabas, et oma häält anda. No nii on, jah. Et siis et Eestis oleme me teinud ikkagi valimised väga lihtsaks, et sul on võimalik hääletada terve nädala, meil ei ole valimispäeva, meil on valimisnädal, sa saad e-hääletada, sul on võimalik
eelvalida väljaspool enda elukohta nädala jooksul. Ja siis on see lõpuks see valimispäev, kus sa saad minna jaoskonda, kui sa ei ole enne valinud. Et ma arvan, et see on ka kaasa toonud valimisaktiivsuse kasvu, et seda valimisaktiivsuse langust on kardetud nagu kogu aeg, aga nii palju, kui ma vaatan siin viimastele valimistele tagasi, siis pigem on see jõnks nagu ülespoole. Teate, mina kiidaks neid inimesi, kes tulid sellele mõttele, et viia need valimisjaoskonnad kaubanduskeskustesse. Et vähemalt Tallinnas on, ma nüüd üle Eesti ei oska öelda, kui palju seda on, aga poodide juurde sisse nende valimisjaoskondade viimine oli minust suurepärane idee, et sa ei pea minema otsima ei tea kuhu on ju, esiteks, ja teiseks sa käid sealt mööda, inimene käib oma lemmikpoes, tavaliselt inimesed käivad mingi paar korda nädalas, et see on juba ka see valimisjaoskonna olemasolu, seal on omaette reklaam, ma nägin näiteks Kristiine keskuses oli eraldi plakat, sa lähed sinna keskusesse sisse, sa need suurt plakatit, seal asub valimisjaoskond. Ka see on minu arust selline väga hea passiivne reklaam, et mulle see väga meeldis. No tegelikult kas võid siin kuskil Tallinna linnaosades küsida, et kus on näiteks Kristiine või kus on Mustamäe linnaosa, siis ma arvan, et pooled elanikud ei teagi, kus ta aadressi koha pealt asub. Aga see selleks, aga meil oli mõte ikkagi ratsutada läbi kogu see tabel ja vaatame natukene otsa, et kuidas siis need valimised läksid ja ma vaatan siin kohe kõige viimaseks on jäänud valimiste Vabaerakond aru pähe, tegelikult Vabaerakond ju on olnud aastateid tagasi ikkagi Eestis väga domineeriv erakond, need igasugused lahknemised, lahkuminekud, lõhenemised on oma töö teinud, ta on olnud ka ju Riigikogu erakond. Et täna absoluutselt ilmselt siis ikkagi outsiderid ja üritavad seal mõned inimesed seal midagi ära teha. Üks mees on seal minu arusaamise järgi, Märt Meesak on tema nimi, kes oli ka Vabaerakonna ajal aktiivne, siis nad vahepeal ühinesid Elurikkuse erakonnaga, eks ole, kui ma ei eksi, aga see pole miski aidanud, et üks mees seal püüab ja teeb, aga sisuliselt on ta selline riiulisse taandunud erakond tänaseks. Ja siit edasi läheme juba rohelised, Eestimaa rohelised, tegelikult on ju nemadki olnud oma ilga aegadel suhteliselt kõva erakond ja suhteliselt ikkagi mõjuvõimas ja on väga palju ühiskonnas kaasa rääkinud. Täna tegelikult on ka ikkagi see lagunemine viinud selleni, et seal praktiliselt suurt midagi ei toimu, valimistel nad osalesid. Ja rohelised osalevad valimistelt valimistele. Seekord oli ka näha, et nende nimekirjad olid Neid nimekiri oli vähe, need olid üsna lühikesed ja hõredad. Rohelised ei ole suutnud endale selliseid uut energiat saada, uusi inimesi pardale tuua, kes võib-olla selle erakonna elu seal käima tõmbaks. Et need nii-öelda vähesed alles jäänud rohefännid, kes seal on, kandideerivad valimistelt valimistele, aga siiani ei ole suutnud nad seda elu tuua. Ma arvan, et roheliste üks probleem on see, et nad ei ole suutnud ära tõestada, nad ei ole suutnud endale tekitada sellist nagu laiemat poliitilist, maailmavaatelist kandepinda. Et seda kõige rohelisemaks olemise silti on ju läbi aegade külge kleepinud küll siin Reformierakond, sotsiaaldemokraadid on sellega väga hoogsalt flirtinud, et sellega on sellises suures poliitikas rohelistelt nišš ära võetud, et tõenäoliselt kui küsida selliselt roheteemast ergastuvalt valijalt, kes on tema nii-öelda, keda ta oskab nagu esimestena nimetada enda eeskõnelejatena, siis võivad sealt pigem tulla Hannah Lahe näiteks Reformierakonnas, aga mitte Evelin Sepp ja nagu erakond rohelised. Et ja ka muudel teemadel, et mujal pool Euroopas eks see roheliste laine on tervikuna nagu alla minemas, aga roheliste edu ei tulnud mitte ainult nagu ökoteema pealt, vaid sellepärast, et nad ikkagi võtsid seal nii-öelda poliitikamaastiku vasakuspektris laiemalt teemadega koha sisse, olid sellised nii-öelda vanade nii-öelda etableerunud sotsiaaldemokraatide kõrval pigem selliseks aktiivsemaks, progressiivseks
erakonnaks, siis Eestis rohelised pole seda kunagi suutnud teha. No ilmselt, ja minu jaoks hakkas see võib-olla langus siis, kui Zuzu Izmailova nii-öelda piltlikult veeti Tallinna linnavalitsusse selleks, et saada teatud kindlaid tingimusi teatud projektide läbisurumiseks. Minu meelest oli see reidi idee ja härra Kalle Klandorf isiklikult ta sinna vedas ja siis ta nagu nii-öelda poliitiliselt pandi paika ja siis ta nagu see reetis erakonna ja sealt nagu see allakäik algas siin ikkagi aastaid tagasi. Mulle vähemasti isiklikult tundub. No just, et mis on saanud Zuzu Izmailovast, eks ole, inimene, kellel on selgelt väga tugev poliitiline ambitsioon, sealt läks ta, rohelistest läks ta Eesti 200-sse ja nüüd on ta siis jõudnud sotsidesse ja no päriselt poliitilist karjääri realiseerib ikkagi kuskil mujal, et kummalisel kombel see, et roheteema on muutunud palju laialdasemalt arutatavaks ühiskonnas, ei ole roheliste erakonda aidanud, jah, vastupidi, et nõus, et hoopis seda roheteemat kannavad siin Reformierakond ja sotsid vist eelkõige, kui ma nüüd, jah, ilmselt nemad kõige rohkem. Aga läheme võib-olla siit edasi, aga hoopis tõsisemate tegijate juurde. Noh, mulle vähemasti tundub, et nende ambitsioonid on ikkagi kordades suuremad ja ühiskonnas nad silma paistavad. Eelkõige plaan B ja võib-olla võtame siia juurde ka koos organisatsiooni või siis partei või ma ei tea, kuidas seda üldse nimetada. Aga kõigepealt ikkagi plaan B, et tegelikult suhteliselt selline ka Ida-Virumaale suunatud, kuigi nende tegevus on ka mujal Eestis olnud ikkagi aktiivne. No nad on olnud häälekad teatud tingimustes või teatud olukordades, eelkõige kas või siin ütleme selle samane suve lõpu suur seatapukampaania, mida siis paratamatult Eestis aset leidis, aga ka muude asjade koha pealt. No nüüd nad on ennast positsioneerinud sinna, et tahavad ikkagi erakonnaks saada. No kui vaadata neid, siis kui võimekad nad on tegutsema selles suunas? Noh, selles mõttes on tegemist, kui vaadata seda seltskonda, kes sinna plaan B-sse on nagu kokku jooksnud, siis seal on kindlasti inimesi, kes on varasemalt üritanud erinevates erakondades ja erinevates kooslustes siis kuidagi poliitikas pildile saada ja selliste äärmuslike ekstreemsete rühmitustega on Eestis kuidagi läinud nagu nii, et enamasti nad ei ole organisatoorselt suutnud võimekad olla ja ei ole väga püsivad olnud, et on neid selliseid kummaliste nimedega erakondi on tekkinud ja kadunud või isegi erakondade algatusrühme on tekkinud siin läbi aegade palju, enamus ei ole neist isegi erakonna asutamiseni jõudnud. Et noh, plaan B sai ju alguse Tartu keskerakondlasest Andro Roosis, kes oli, mäletame, mitte hiljuti veel oli Keskerakonna või Tartu piirkonna juht lausa. Ja kui ta siis sealt parteist eemaldati, siis hakkas ta plaan B ehitama. Et noh, näha on, et nad suutsid suhteliselt lühikese aja jooksul siiski mitmel pool Eestis, eeskätt Tartus, Narvas ja Pärnuski, aga ka mõningates valdades nimekirjad välja panna, et noh, see näitab, et teatud nagu organisatoorne võimekus on seal olemas, et neid kindlasti ei saa maha kanda nagu võib-olla mõnda varasemat Harri Raudvere projekti näiteks, aga kellele kindlasti plaan B peavaru valmistab Riigikogu valimiste kontekstis on EKRE. Et ta on kraadi võrra kangem, ta on natukene selline eestikeelne koos ja arvestades, EKRE-st me räägime ju nagu pikemalt, aga arvestades EKRE selget langevat trendi, siis ma arvan, et EKRE kontoris täna mõeldakse, mida selle seltskonnaga teha. Plaan B teeb kindlasti erakonna ära, ma olen selles veendunud, see võimekus neil on, liikmeid nad oskavad kokku koguda, nimekirjad suutsid välja panna, mis ei ole üldse kerge, teame omast kogemusest. Kindlasti nad tulevad poliitilisele maastikule. Nägin linna peal nende bussi mööda sõitmas, see oli päris huvitav kogemus, buss seal mingi kärra oli ja väga kirju buss ja selline väga omamoodi kampaania, et täitsa jäi silma eristus.
nii äge mõte ei olnud, kui parempoolsete tagurpidi auto, aga kindlasti üks vaimukamaid ja ägedamaid ideid valimiskampaanias, et show'd teha nad oskavad, vaatame, mis sisu neil hakkab olema, aga jah, nad trügivad sellesse sektorisse Eesti poliitikas, mis kummalise kombel hakkab juba täis saama, et selliste populistide ja populistlikke protestijate sektor, et see hakkab üle küllastuma Eestis. No aga koos tegelikult arvati, et ta ikkagi Ida-Virumaal seal suudab natuke tiibu lehvitada, mingil määral ka Tallinnas, aga huvitaval kombel nende selline lend jäi ikkagi suhteliselt kehvakeseks. Minu jaoks oli juba üllatav, kui oli valimisnimekirjade registreerimise aeg, et koos, mis on suutnud erakonna registreerimiseks vajaliku liikmete arvu kokku saada isegi sinna peale, paarsada inimest, et nad esiteks nad tulid nimekirjadega välja üsna vähestes omavalitsustes ja need nimekirjad olid lühikesed. Need nimekirjad olid nagu nõrgad, et meenutame, et kohalikel valimistel kandidaatide esitamiseks ei ole vaja kautsjonit maksta, erinevalt Riigikogu valimisteks, ehk see lävend kohalikel valimistel kandideerimiseks on suhteliselt madal, et see näitab, et ju on seal koosi nimekirjas balasti suhteliselt palju, aga jällegi võimekust vähe, et ka nende sellised propagandistlikud käilakujud siin vist Julia Smooli kandideeris Maardus ja ei õnnestunud tal isegi volikokku sisse saada seal. Nii et Kohtla-Järvel küll on koos valimiskünnisi ületanud, nii et tundub, et koos on pigem kaduv nähtus. Koos tegi ikkagi venekeelses, vähemalt sotsiaalmeedias väga jõulise kampaania, ründas eelkõige Keskerakonda, väga võimsalt, väga kritiseeris sisuliselt sõnumiga, et Keskerakond on venekeelsete huvide reetja Eestis. Ka isegi pärast valimisi olid nende esimesed hüüatused olid see, et näete, valisite Keskerakonda ja saate Isamaa. Et siuke hirmus lugu. Aga ei töötanud see, et see valija, kes valib nagu rahvuspõhiselt, ta kuidagi ei liigutanud, huvitav seekord need koosi sõnumid enam niiviisi nagu Riigikogu valimiste ajal, et oli siin ju hirmu küll, et keegi ei suuda seda koosi toetust nagu õieti mõõta ka nendes uuringutes, et äkki tuleb siin Aivo Petersonilt isikumandaat Lasnamäel ja nii edasi, aga näete, ei tulnud mitte midagi, et täitsa õhk väljas ja eks neil kaks asutajat eestvedajat oli Oleg Ivanov, kes siis täna on Venemaal ja teeb seal Kremli propagandat ja teine siis Aivo Peterson, kes endiselt veedab aega vangimajas, mis on minu arust selles mõttes halb, et ta teeb seda seal ilma kohtuotsuseta, et ma loodan, et ruttu tuleb see kohtuotsus ka lõpuks ära. Kohtuotsus peaks tulema detsembris, nii palju kui mina tean. Pagan venib jälle see asi liiga kaua, et tegelikult aga ilmselt on, ma ei saaks siin prognoosida kohtu eest midagi öelda, aga ilmselt sealt tuleb süüdiv kohtuotsus, aga kindlasti see hakkab ju veel edasi keerima. Aga seda ütleme nendes ka venemeelsetes propagandakanalites võimendatakse, et näete, inimene on tegelikult juba kogu aeg on vangimajas, aga kohtuotsus ei olegi, et see ei ole hea Eesti demokraatiale tegelikult, et see kohtumasin peaks rutem töötama, aga see selleks. Aga näha on, et õhk on väljas, et tundub, et mäng on läbi. Kui rääkida veel ikkagi Ida-Virumaast, siis põrkaks kogu aeg korraks sinna veel tagasi ja Mihhail Stalnuhhin, härra, kes ju tegelikult võib-olla vahepeal juba maha kanti, siis ilmselt oli tema ikkagi see tugi, kelle peale said venekeelsed inimesed toetada seal Ida-Virumaal vähemasti. No ta on ikka palju aastaid olnud väga tugev ja siin 15 aastat tagasi ta oli ikka täielik poliitiline kuningas ju Narvas ja ega siis need inimesed ei ole kadunud, et kes temasse niimoodi suhtusid, lihtsalt vahepeal seal vastuolud Keskerakonnas toodi Yana Toom tema ette kandideerima ja see, mis kõik on lõppenud sellega, nagu me teame, et ta Keskerakonnast
visati välja küll vist formaalselt, ta mitte ise ei lahkunud, visati välja, aga et seal on nüüd selline ületamatu tüli ja vastuolu, aga eks tal neid fänne on ja ta on selline väga osav demagoog, üliosav demagoog ja eriti selles, kuidas näidata nagu, kuidas kõik on teie vastu, minu arvused valijad, seda suudab suurepäraselt välja mängida, aga kuidas alt üks inimene võitleb nende inimeste eest ja see on tema isiklikult. Et ta sellist retoorikat suudab väga osalt kasutada. Ja kindlasti on ta Keskerakonnale suur peavalu, et kui Keskerakond suutis siin Tallinnas mobiliseerida venekeelse valija ikkagi väga suures enamuses enda selja taha, võib-olla kõige ekstreemsem näide on Maardu, kus Keskerakond sai vist peaaegu 80% häältest, siis Ida-Virumaal Keskerakonnal, eriti Narvas Keskerakonnal ju ei läinud hästi nendel valimistel ja seda nii-öelda Keskerakonna tugevust Narvas lõhubki eeskätt Mihhail Stalnuhhin. Ta on tõeline peorikkuja Keskerakonna seal Narvas. Aga kahjuks väga populaarne. Ja ilmselt jätkab samas vaimus, et tegelikult täna ta on juba alustanud koalitsiooniläbirääkimisi teadaolevalt ja ilmselt ka 2 aasta pärast Riigikogu valimistel ta tahaks ja ilmselt teeb ikkagi midagi sellist, mida ta suurepäraselt oskab. Seal on lihtsalt küsimus, et kuidas ta seal siis kandideerima hakkab, et vaevalt ta üksikkandidaadina nii palju ikkagi jõuaks, aga mine sa tea, äkki jõuab, saab. Tunnistan, mina ei saa aru sellest, mis hoiab Stalnuhhinil ja Kõlvartil omavahel kokkuleppele jõudmast, et mis takistab, et sellepärast, et need suured vastuolud Keskerakonnaga tekkisid tal ikkagi sel ajal, kui oli veel erakonda juhtisid Jüri Ratas ja tema seltskond, et kui nüüd seda seltskonda ei ole, et millest see vimm seal edasi kandub ja jätkub, sellest mina ei ole aru saanud. Aga võtame juba edasi ja Eesti 200. Oli juttu sellest, et veelitakse, et see pidupäev siin jääb neile üürikeseks, see pidupäev jäi üürikeseks. Ja küll me ei hakka siin rääkima, et võib-olla tõesti Tartus seal künnis ületati ja see on selles mõttes kants, kus Kristina Kallas ise kandideeris ja sealt siis ütleme need hääled ära tõi. Aga mis võib hakata edasi juhtuma selle sama erakonnaga, et 1,5 aastat suures piiris on jäänud järgmiste valimisteni, ilmselt hakkavad ärased seal ja proovad seal mingisuguseid otsuseid tegema. Et mis võib olla see prognoos siis, mis praegu näiteks ikkagi Eesti 200 kuidagi edasi viib ja kas viib? Seal on tegelikult ere näide see, kuhu on välja jõutud, kui erakonna üks liidritest, Riigikogu esimees võtab 44 häält. Isegi Ene Ergma, kes on ammu poliitilisest võitlusest väljas ja Eiki Nestor, kes on ammu kõrval, võtavad tunduvalt rohkem, oluliselt rohkem kui praegu istuv Riigikogu esimees, kes on Eesti 200 poolt sinna läinud. Eesti 200 tegi ju ka ülimalt massiivse kampaania nende kohalike valimiste eel. Kõvasti raha kulutasid. Kulustati kõvasti raha, neid oli väga palju pildis näha ja eks neid kindlasti teisest küljest selle kampaania ajal takistas see sama nii-öelda pidev reitingute avaldamine, et kui ka oli neid valijaid, kes veel nagu kõhklesid ja kaalusid, siis nähes neid iganädalasi reitinguid, see oli see nagu klaaslagi, millest Eesti 200 ei suutnud läbi minna. Ja ma arvan, et nüüd on juba kuulda, et Eesti 200 ridades kaalutakse nimevahetust, kaalutakse ikkagi, kui see on tavaline ju organisatsioonides, et kui on midagi kehvasti, siis tuleb teha uus logo. Et see teema, ma saan aru, on, aga nali naljaks, et ma saan aru, et neil on nii-öelda ühe suunana siis sellel Kristina Kallase ümber oleval tuumikul ja võib-olla Eesti 200 on seal sellist nagu noorema põlvkonna kindlasti talendikamaid poliitikuid nagu Jaars siin Tallinnas ja võib-olla Daniel Kõiv Tartus, et ma saan aru, et sealt suunalt see mõte tuleb, et defineerida ära Eesti 200 ideoloogia,
võtta uus nimi ja teha ka järjekordselt esimehe vahetus erakonnas ära. Aga kui vaadata seda seltskonda, kes siis on Eesti 200 poolt Riigikokku valitud, neil on seal päris suur fraktsioon, siis seal ei ole võib-olla väga ka pikaajalise poliitilise kogemusega inimesi eriti. Küll on neid, kes näevad kindlasti endale kohta ka parlamendi järgmises koosseisus. Nii et ma arvan, et jah, ma olen täiesti kindel, et siin Urmas Reinsalu Isamaa on juba väga paljudele Eesti 200 parlamendi liikmetele ettepanekuid teinud ja nagu me oleme ka siin saates varem rääkinud, et täna on kõik ka kohalikel valimistel kandideerinud Eesti 200 poliitikud ilmselt oma häältesaagile peale vaadanud ja ma arvan, et kõik neis kindlasti ei osta ära seda plaani, et vahetame nüüd erakonnal nime välja ja teeme restardi, et sealt tuleb kindlasti lahkumisi. No ja mitmes kord me siin saates räägime, et Eesti 200 hakkab endale maailmavaadet otsima, et ma ei suuda kokku lugeda. Ma isegi enne saadet mõtlesin, et mida siin täna soovitada Eesti 200, mida ma nende asemel teeksin. Väga keeruline olukord, alates nendest poliitikutest, eks ole, ma vaatasin siin välisminister Tsahkna pani oma nimekirja ja oli siis, kandideeris seal viimasel kohal Nõmmel siis erakonna nimekirjas. See on alati poliitiku jaoks selline kahvel, et sa tead, et läheb kehvasti seekord, sest see kogu ümbritsev kõik töötab sulle vastu, eks ole. Täielik vastutuul, sul ei ole võimalik head tulemust teha. Kui sa nimekirja ei pane, kandideerima ei lähe, siis erakonnakaaslased ütlevad, et nad sai tule meile appi, kui sa lähed nimekirja, siis teed kehva tulemuse. See jälle rikub omakorda sinu poliitilist karjääri. Igate pidi nagu kaotad. Okei, nad enamus panid oma nimed kirja, seal ministrid, Riigikogu liikmed, suurt midagi liigutanud ja siis nüüd ongi hea neile näpuga näidata, et vaat kui kehvad tulemused. Aga sul ei olegi tegelikult nagu seal varianti, et mis sellises olukorras tehakse, Res Publica ühines tookord Isamaa Liiduga, et sellisest raskest olukorrast välja tulla. No aga Tsahkna, Siimann Andeks on ju ka juba öelnud juba siin väga ammu, et parempoolsetega oleks mõtet koostööd teha. Jah, mõtlesin, et erakonna nagu kuidagi säilitamisest või selles meeskonna säilitamisest ütleme siis nii, et selleks oleks vaja kellegi ilmselt ühineda. Aga kui ma mõtlesin, kellega nad võiksid ühineda, mina ei suutnud välja mõelda, kellega nad võiksid ühineda. No pakkusid siin nime parempoolsest. Ja, aga me oleme ka, parempoolsed on ka selgelt välja öelnud, et me tahaks ühineda parempoolsete inimestega või nemad võiksid ühineda meiega, eks ole. Ja sealt see nüüd nende häda hakkab kerima, et nad võiksid ühineda Reformierakonnaga. Reformierakonnal see probleem, et neil endalgi on praegu kitsas, sellest me räägime ka pärast, eks ole. Kellega veel, sotsidega ilmselgelt neil kõik erakonna liikmed, ma mõtlen sellist ikkagi nende staaride või suurte mõtlejate poliitiliste loomade tasemel siis kõik kindlasti ei ole valmis hakkama sotsiks, see oleks nende kogu senise poliitilise karjääri nagu jaoks häbiplekk, nad ei suudaks seda. Et neil ei olegi head variant, mina ei suuda nimetada poliitilmaastikul kedagi, kellega nad siis ühineda võiksid, mis minust paratamatult ma ei näe siin muud lahendust kui lagunemine. Ma ei näe muud võimalust, ja seal on veel see olukord ja muidugi, mis selliste, kui tulevad, et kuidas päästame, mis siis teeme? Jah, vahetame nime. Üks variant, kas see nüüd aitab, ei usu, hakkame jälle ideoloogiat defineerima, võtame kitsamaks, nagu nad rääkisid, nii, jälle kuskilt lendab keegi üle ääre selle peale, sest ta ütleb, et mulle siis see ei sobi. Vahetame esimene loogiline käik alati erakondades. Siin on nad kukkusid, ühtepidi on, neil läks nagu selles mõttes hästi, et nad said Tartus ainsa kohana Eestis sisse volikogusse ja Kristina Kallas tegi ikkagi suuselt hea tulemuse, need esimes. Aga see paneb nagu teistpidi neid lõksu, eks ole, kui sa erakonna kõige, et ei saa ju öelda, et ta on ju erakonna kõige edukam poliitik. Et kuidagi, kas öelda nüüd
noh, ka mina ei ütleks nüüd lõpuni, et nende hädades on süüdi need esimees, et nende hädades on süüdi kogu see tuumik tervikuna. Et ma ei näinud, et võtame nende kõige et noh, et sees oleksin ma ise seal sees, on ju, mõtleme, et no vahetame nüüd esimehe välja, aga esimees on ainus, kes meil tulemuse tegi, et siis tema võtame maha või, et paneme asemele Jašini, kes tegelikult ikkagi nagu läbi kukkus Tallinnas, eks ole, vaatamata kõigile, eks ole, kindlasti on tal poliitiline tulevik ees ja potentsiaal, aga ilmselt mitte selles erakonnas, no igati pidi lõhki lagunemine, ma ei suuda muud välja mõelda. No ja ilmselt, kui seda hakata lappima just nendega, et nagu sa välja tõid, et siin erakonna esimehe vahetus või siis logo vahetus või mingi sõnumi vahetus, siis see võtab ikkagi aega ja ma arvan, et need poliitikud, kes seal praegu väga aktiivsed on, nende jaoks on aeg ikka see kriteerium, mida nad taluda ei suuda, sellepärast et sellisel ümberehitamisel, nagu sa praegu kirjeldad, kindlasti Riigikogu valimistel ilma ei tee ja sealt edasi minna on juba keeruline. Jah, kes defineerib endale, et ma tahan olla järgmises Riigikogus, nende jaoks ilmselt nad vaatavad ringi praegu. Noh, seni ei vaadanud, eks seal mingi tuumik püüab hoida seda koos ja hoiame kokku ja teeme ja siis teised kõrvalt ja samal ajal kohtuvad seal võib-olla Urmas Reinsaluga või võib-olla ka Kristen Michaliga või kellegagi. No Urmas Reinsaluga kindlasti kohtuvad paljud siin, jah. Aga võtame ette EKRE ja siia võib juurde tuua ka sealt ju lahkunud Eesti rahvuslased ja konservatiivid ja tegelikult üks ja sama mõte ilmselt on ju kõigil teada, et tegelikult EKRE kukkus täiesti läbi nendel valimistel ka. Noh, ütleme, eks EKRE kindlasti väidab, et see nii ei ole, et paljudes omavalitsustes üle Eesti on ju EKRE on sees, ka mitmetes omavalitsustes EKRE-st ilmselt saab koalitsiooni osapool. Aga kui vaadata siin eeskätt Tallinnat, kus ka suur osa perekond Helmest kandideeris isiklikult ja Martin Helme tegi isiklikult väga viletsa tulemuse, vedas siis erakonna valimiskünnise alla Tallinnas, siis on näha jah, et EKRE on langustrendis, paljud on toonud põhjuseks, sealhulgas Martin Helme ka ise, et nad ikkagi sellise hiljutise tüli käigus sinna samasse ERK-i kaotasid palju aktiivseid kohalikke poliitikuid. Ma arvan, et see on natukene nagu lihtsustatud käsitlus. EKRE põhiline probleem on ikkagi see, et nad ei ole enam konflikti osapool. Et EKRE kuldajad olid siis, kui EKRE oli selline peamine polariseeriv jõud, kellega meenutame, et ka ju Reformierakond söögi alla ja söögi peale, mitte ainult valimiste eel, vaid ka praktiliselt iga päev valimiste vahelisel ajal hirmutas kogu aeg nagu EKRE-ga. Et ei olnud võib-olla pressikonverentsi, kus Jürgen Ligi või ka siis ka Kaja Kallas omal ajal oleks rääkinud sellest, et mis kõik hirmsad asjad hakkavad EKRE-ga seoses Eestis juhtuma. Ja see toitis loomulikult tollel Reformierakonda, see toetis väga palju ka EKRE-t. Et EKRE tegelikult elatus sellest, et ta oli nii-öelda sellise põhikonflikti üks osapool. Ja sealt pildist on EKRE juba mõnda aega väljas, et see EKRE langus algas viimaste Riigikogu valimistega, kus nad selgelt ise endal pilli lõhki ajasid ja see langus näib jätkuvat. Nad ehitasid ikkagi oma erakonda väga ägedalt ja edukalt, sellise nende tõusulugu, eks ole, kuidas ikka tuletan meelde, kuidas paljud inimesed rääkisid, et sellise erakonna toetus ei saa kunagi tõusta üle 10%. Siis tõusis 10%. Ei ja küll 12%, 15%, rohkem selliseid inimesi ühiskonnas ei ole. Ja siis nad lõpuks siin panid juba 25% peal vist minu arust tipptasemel. Ja nad ikkagi tegid väga õigesti, targasti käitusid, mitte ärge saage valesti aru, mulle paljud poliitilised seisukohad on täiesti vastuvõetamatud, aga see, kuidas nad erakonda ehitasid, nad tegid seal väga õigeid otsuseid, väga palju. Ja nüüd nad on sattunud nagu pea kaotanud. Et sellisel erakonnal, selgelt siuke protestipartei, populistlik partei, neil on vaja vaenlast kogu aeg. Ja nad siin
suutsid defineerida, küll oli siin kooseluseaduse vastuvõtjad olid suured vaenlased ja siis olid immigrandid olid suured vaenlased, aga edasi nad on nagu lappama läinud, et tuulikud, no andke andeks, ei ole see tase. Tuulik ei ole see vaenlane. Tuulik ei ole nii hirmus vaenlane Eesti rahvale kui immigratsioon, et ei veena ära. Tundus küll, et panevad päris hästi, päris ägedalt teevad oma tuulik, niimoodi poliittehnoloogiliselt vaadates, et minu jaoks jälle vastuvõetamatu seisukoht. Aga see, kuidas seda teostasid, tundus, et osa, kus on nagu käima tõmmanud, on ju. Okei, seal olid neile konkurendid ka, seal plaan B ja teised ka seal ja see sama Erk jälle üritasid ka seal samas sektoris, aga lõpuks läks nagu toss välja ja Tallinnas eriti, mis jutuses või Tartus, mis jutuses selle tuulikuga siin ikka nii väga vehid, on ju. Tallinnas ei tee milagi selle tuulikuga. Neil nagu ei ole, see valimissõnum oli ka muidugi EKRE, eks ole. Muidugi täiesti nagu hambutu sõnum tegelikult, et nad vajavad vaenlast. Ja ma arvan, nii palju targad on nad küll, et nad sellest aru saavad ja Riigikogu valimisteks nad selle vaenlase endale otsivad. Et mis see saab olema, ma kardan, sealt tuleb midagi väga ühiskonda lõhestavat. Õnneks nad said aru, nad on proovinud selle Ukraina vastasusega ja mingi sellega, et ehitada, ma loodan, et nad said aru, et see Eesti ühiskonnas ei tööta, et ma loodan, et nad sellega ei tule, et nad seal kuskil mingi Vene ja Ukraina ja selliste teemadega, selle nii-öelda julgeoleku teemadega ei hakka Eesti ühiskonda lõhkuma, aga kuskil nad selle üles ehitavad. Seekord nad olid tõesti, ma ütlen, et kui ma nägin tänavatel kampaaniat tegemas, Ossinovski käis telgist telki, vaat kui erakonna liider, ütleme, Tallinnas oli sotside liider Ossinovski kui linnapea kandidaat, eks ole, et Läänemets tegi Türil kampaaniat, et mis on ka kummaline, aga see selleks, et Reinsalu oli kogu aeg tänaval, käis telgist telki, suhtles siin, nii-öelda innustas oma inimesi. Martin Helmet mina ei näinud kusagil, et tegelikult see oli juba näha, et neil ei olnud seda vunki peal. Et mingis mõttes sealt paistis see välja nende kampaania tegijatest, et nad võisid jääda täiesti künnise alla. Need on sellised asjad, mida need reitingu küsitlused ja näitega oli näha, näiteks sotsid oli näha, neil olid vabatahtlikud noored inimesed, käisid aktiivselt, pakkusid materjale, et EKRE-l nagu seda ei olnud, et ei olnud seda innustust. Ja teine pool tõesti see, ikkagi see inimeste asi ka, et kui ma näen seal nende omal ajal selle sotsiaalmeedia, kogu selle ägeda sotsiaalmeedia ülesehitaja Urmas Espenbergi seal Isamaa mütsis seal valijatega suhtlemas, eks ole, nendelt need inimesed, kes sinna Erki läksid ja Erkist juba Isamaasse vaikselt ronivad, jõuame kohe Erkini ka, eks ole, et see on ikka mõnes mõttes kõva löök, et kui see Ruuben Kaalep kandideerib Isamaa nimekirjas nii edasi, et need inimesed olid nagu nutikad tüübid, et seal on ikka paljud nutikad tüübid ära läinud, et ega lõpuks ikka Mart ja Martin kahekesi ikka kogu erakonda ei asenda, et kui sa ikkagi teised sealt nii-öelda pidulikult ära saadad või nad ise lähevad, aga jõuame siit Erkini. Sa võid Erkist ka praegu... Räägi kohe Erkist otsa, me ju algusest peale arutasime, et see, kuhu nad trügivad, et nad trügivad kuhugi EKRE ja Isamaa vahele, tundus, et tahavad ennast positsioneerida, et ei ole seal kohta. Ja mida me praegu näeme Eesti poliitikas, et pigem nagu Isamaa ronib, nagu enne ronis EKRE jõuliselt Isamaa peale. Ja nüüd me näeme nagu vastupidist, eks ole, et Isamaa ronib jõuliselt nagu EKRE peale ja võtab EKRE-l nagu sektorit käest ära. Ja siis kuskil vahel üritab siksida, eks ole, siis see Erk siin oma kuskil ennast kehtestada. Täiesti lootusetu. Mind huvitab ka Tõnise arvamusega väga siin, või mis sina Allan arvad, aga mulle tundub, et nad jooksevad, ma ütleks, tervikuna Isamaasse üle või võib-olla isegi teevad ühinemisi Isamaaga või mingi selline samm tuleb sealt. No see on tegelikult väga paljudest nad juba piirkondades nad kandideerisid Isamaa nimekirjas, sest nad ei läinud oma nimekirjadega välja, aga inimesed olid Isamaa nimekirjas. Jah, eks seal ilmselt ka mõned said Isamaa nimekirjadest valituks, samal ajal need
kohad, mis olid need Erki nii-öelda 3 põhikantsi, Tartu, Pärnu, Viljandi, seal jäid nad oma nimeerakonna ikka osaledes igal pool ju joone alla. Nii et ma arvan, et jah, väga raske on seal selles alles jäänud Erki tuumikul leida nagu seda vedru, mis neid nagu edasi erakonnana käimas hoiaks, et kes on nagu vähegi ambitsioonikamad Erki liikmed, ma arvan, et küllap me näeme neid varsti Isamaa ridades ja nõus Siimuga, et kui Eesti 200 puhul on väga raske ette kujutada nende liitumist in corpore kellegiga, siis Erki ja Isamaa liitumist ma nagu lõpuni ei välistaks, sest ma arvan, et Isamaas on väga tugevalt neid poliitikuid ja neid fraktsioone, kes suurima hea meelega näeksid kogu Erki liikmeskonda Isamaas, sest Isamaa on ajalooliselt olnud erakond, kus on alati sisevõitlus ja erinevad nagu fraktsioonid ja Ergist, mis on pigem nii-öelda ideoloogiliselt just positsioneerinud ennast sinna EKRE ja Isamaa vahele, et need poliitikud, kes tahavad Isamaa suunda tervikuna suunata ka rohkem sinna nagu EKRE kantsi, nad saaksid erakonna sisevalimisteks sellist lihamassi juurde, sest Erki on ju tulnud inimesed viimase aasta jooksul liikmeteks, need on värsked liikmed, kergesti aktiveeritavad, et neid saab ka kohale kerge vaevaga järgmisele Isamaa kongressile hääletama siis selle suuna poolt, kuhu ei kuulu näiteks tänane Isamaa esimees Urmas Reinsalu, aga kuuluvad paljud teised Isamaa mõjukad poliitikud. Ja võib-olla siis ei ole väga suur huvi esimehel teha seda erakondade ühinemist. Esimehel ilmselt ei ole, aga Isamaas neid võib olla, kellel see huvi on. Selge, aga liigume edasi ja Sotsiaaldemokraatlik erakond, vähemasti Tallinna mastaabis tubli valimistulemus kindlasti ja võivad olla uhked oma saavutuse üle. Tallinnas panid hästi, midagi oli öelda, kuidagi nad said selle vugi peale, et nad olid kampaanias üliaktiivsed, neil oli see vaim peal täiega. Üle Eesti, nagu me rääkisime siin eelmises saates, et kuidagi nende häda endiselt, et nende inimesed ei taha nende brändi all mujal kandideerida, me tõime eelmine kord ka välja, et märgiliselt et Pärnus ei suuda oma nimekirja välja panna. Et 2 vastuolulist trendi, aga jah, Tallinnas ikkagi super tulemus, et vaeldamatult juba reitingud näitasid, aga nad panid veel kõvasti peale ja Ossinovski osutus liidriks selles küsimuses. Ta oli ju erakonna esimees omal ajal, siis ta tundus kuidagi pigem loid, ilmselt ta sai väga noorelt erakonna juhiks, üks vana erakonna juhiks väga noorelt, et võib-olla see kuidagi ei teadnud, ta oli poliitikuna oli ka veel noorem, et ta ei teadnud ilmselt hästi, kuidas seda organisatsiooni juhtida, aga seekord seda Tallinna organisatsiooni ta suutis küll väga hästi ergastada ja käima tõmmata ja kõik olid nagu lojaalsed ja oli juht ja oli meeskond. Et mõlemad olulised komponendid olid olemas, mis nüüd siis edasi mõeldes, mida see tähendab siis sotside sellisele siseelule, et kui erakonna esimees oli seal Türil, siis sel ajal just pärima hakata, et kõik märgid näitavad seda. Ka oluline, ma ei taha kuidagi armsad türilased, ärge kuidagi nüüd solvuge selle peale, aga kuidagi kaalukategooria erinevus on nagu väga suur, et huvitav, mida see tähendab. Ma arvan, võib-olla isegi oli kokku lepitud, et Lauri ei tule siia Tallinnasse segama, et Jevgeni teeb siin ise oma töö ära korralikult. Ja ma ei taha nüüd sellega öelda, et seal peaks olema mingid sisepinged, vastupidi, et võitjate sees on ikka alati seda suuremeelsust ja meeleolu ja küll nad seal teevad edasi aga mida veel tahaks öelda, et nad selle Tallinna kampaaniaga, paratamatult see Tallinn jäi kõige rohkem silma, nad tabasid ka mingeid teemasid ära, mida kuidagi teised erakonnad ei osanud nii hästi ehitada, et see sama mingi linnakeskkond ja tabasid ära, et on osa valijaid, keda see kõnetab, et neil olid nagu oma teemad, mida teised nii väga ei kasutanud, pigem olid kõhklevad. Jah, ma arvan, et sotsid tegid tugeva tulemuse ka Tartus, võivad nad oma tulemusega rahul jääda.
Lauri Läänemetsa puhul siiski paistab silma see, et ta tegi isiklikult ju väga ikkagi kesise tulemusega Türil. Et tihti, miks ka mõned erakondade juhid kandideerivad väljaspool Tallinna, on see, et nad tahavad kandideerida seal, kus on nende Riigikogu valimisringkond. Lauri Läänemetsa Riigikogu valimiste ringkond on Järva-Viljandimaa ja sellest loogikast lähtuvalt ta ilmselt sinna ka jäi. Et näiteks Isamaa puhul, kui Helir-Valdor Seeder oli Isamaa esimees, siis ka tema keeldus tulemast Tallinnasse kandideerimast ja alati kandideeris Viljandis. Aga siis erinevalt teistest Lauri Läänemetsa häältesaak jäi väga kesiseks Türil. Nii et ma arvan, et eks sotside sellises sisemises konkurentsis on kindlasti edaspidi teema, et Jevgeni Ossinovski erikaal sotside sees on selgelt tugevnenud. Mulle üks noor parempoolsete poliitik rääkis sellest, et kuidas ta käis oma kampaaniat tegemas siin Tamas Tallinnas ja kuidas ta pingutas ja tegi ja kuidas ta oma noorte sõpradega on vaielnud, et keda valida ja miks valida ja kui ma tundsin huvi, et siis keda valitakse, keda noored eelistavad, tuli välja, et sotsiaaldemokraate. Siis ma hakkasin uurima, et miks siis, et mis seal põhjuseks on. Siis tema ütles ilusti, et meie noortele meeldib selline suhtumine, et kõik jagatakse laiali, kõik on vaba, et ei ole mingisuguseid erilisi selliseid lahtedamisi, et üks peab nii palju saama, teine nii palju saama, et selline nagu nii-öelda jagamispoliitika, mida sotsid väga palju harrastavad, kõigile võrdselt ja ühtemoodi, see pidi noortele ilmselt meeldima. Uuringud näitavad, et noorte seas on võib-olla häälte polariseerumine suurem, sotside toetus on kõrge, aga kunagi oli ka EKRE toetus noorte seas päris kõrge, täna on see langenud, aga kui vaadata nagu nende valimisti uusi häältega üllatajaid, siis ju kõige rohkem on räägitud näiteks Tartus Isamaa nimekirjas kandideerinud striimer Kris Kärnerist, kes on ilmselt, kes lubas vist pumppüssiga sotside suunas sihtida. Nii et ja sai üle 1500 hääle, nii et ma arvan, et see uuringud vähemasti ei toeta seda argumenti, et kõik noored on sotsid, aga sotside toetus noorte seas on kõrgem kui muuses vanuserühmades. Ja see on selles mõttes vägagi üllatav, aga nii ta praegu on. Aga Eesti Reformierakond või Reformierakond, kuidas ta siis soovita tegelikult ju praegu võimul olev partei, tema läbikukkumist ka ikkagi prognoositi reitingute põhjal, see juhtus ja selge, et peaminister Kristen Michal on siin juba omad korrektiivid teinud, oleme näinud juba liikumisi erakonna sees nii Tallinnas kui ka erakonna juhtviguuride osas, et kas see on kõik siis nüüd ütleme siis erakonna remondi algus nüüd, mida välja tõi ka Kristen Michal, et tuleb mingisuguseid korrektiive teha? Mina ei tea. Mina vaatan imestusega, kuulan Kristen Michali sõnavõtte ja kui Urmas Reinsalu on nagu tänane Eesti tipptase sellise musta-valgeks rääkimisel, siis aga ta teeb seda kuidagi niimoodi, ta ajab kõik niimoodi pilve ja nii segaseks, et ühed sisendid tulevad sisse, siis ta niimoodi nagu mikseris klopib kõik nagu ideed ja asjad segamini, räägib mingitest vektoritest ja millest ja siis võtab välja sealt, vabandust, ma hakkasin vehkima, et kohe mikrofon läks paigast ära, ja siis võtab sealt välja selle tulemuse, mis talle sobib niimoodi. Ja siis vahepeal keegi ei suuda jälgida, siis teeb seal nagu, teate, nagu need mõistatused on, et kuidas see hiir jõuab juustutükini, on ju, et millist käiku pidi pead minema ja siis aga näed, ongi näed, hiir jõudiski juustutükini. Siis Kristen Michal, tema tuleb lihtsalt tuivalt eetrisse. Lihtsalt paneb, et maksukoormus ei tõuse, olukorras, kus maksukoormus tõuseb. Majandus kasvab, olukorras, kus majandus ei kasva. Lihtsalt paneb ja ta praegu jätkab seda sama juttu, et ta lihtsalt nagu tuimalt paneb mingi plaati, millel ei ole selle reaalse eluga mitte mingit pistmist. Et huvitav, kas siis tees on see, et see nagu lõpuks töötab, valimistulemus oli ilmselt see, mis ennustada oligi, ilmselt samasse auku tuli, võib-olla Tallinnas nad ikkagi said nagu
kõvema paugu, kui nad eeldasid. Nad ilmselt nimekirjad ju väga tugevad. Nimesid vaatad veel ette otsa pandud ministrid, Europarlamendi liikmed, Riigikogu liikmed, nemad erinevalt 200 panid ikka täiega selle raske kahurväe, panid sinna ette otsa, Pevkurid, Ligid, kõik niimoodi, Urmas Paet ja kõik. Paet, kõik, ikkagi inimesed, kes on oma häälte saakidega kõiki pahviks löönud siin aastaid ja ei töötanud. Ma arvan, see muidugi neil sisemiselt praegu ikka on nagu väga valus nendel inimestel, võt see Hussar vaatab oma numbrit ja kratsib kukalt, aga ma mõtlen, et seal Urmas Paet ja Jürgen Ligi ja need inimesed, et seal sees ma ei tea, jätkake siit, mis seal sees siis toimub, aga ma ühe teema veel märkeerin ära, et Urmas Sõõrumaa siis selle nii-öelda uus nende päästja, kes pidi siis nende suurest ärist nagu taevast langema nende peale ja neid üles aitama pidi olema nende suur päästja siin Tallinnas, ei saanud isegi linnavolikokku valituks. Jah, kahjuks see nii oli. Et ma ei tea, aga jätkake, mis seal Reformierakonnast toimub praegu? Ma just näen ka seda kõrvalt vaatajale, et nii Andrus Ansip kui ka Siim Kallas ise, et ütleme, sellised legendaarsed reformierakondlased, loojad, partei edasiaitajad, viijad, tõstjad, hakkavad ka ikkagi seda sellist nagu nii-öelda vahet seal suuremaks tirima. Et ilmselt seal on ikkagi väga suur pooldumise oht, et seal on mingisugune ühed jõud ja on mingid teised jõud kohe kindlasti, mida ühed või teised pooled siis vastavalt ka toetavad. Et kuhu see välja viia võib, seda ei oska öelda. Reformierakond kaotas ju suurelt üle Eesti igal pool, mitte ainult Tallinnas. Aga oli see sulle üllatus? Ei olnud üllatus, aga kui lugeda, ma olen vaadanud just maakondlikust meediast ja sotsiaalmeediast nüüd nende kohalike reformierakonnlaste kommentaare, kes on olnud väga kriitilised ja nendele jõudis see šokk nüüd valimistega kohale. Ja võiks nagu eeldada, et see sõnum on kohale jõudnud ka erakonna esimehele, aga ma olen siin täiesti nagu hämmastusega lugenud ja kuulanud Kristen Michali valimiste järgseid esinemisi, et mitte midagi ei ole kohale jõudnud. Mitte midagi ei ole kohale jõudnud. Et ta suutis siin esineda avaldusega, et paneme edasi, järgmisel aastal ootab Eestit regioonis suurim majanduskasv. Siis Reformierakonna Tallinna piirkonna juhatus teatas tagasiastumisest, mille peale Kristen Michal teatas, et neil saabki ametiaeg läbi. See oli nii naljakas, et teised nagu üritasid justkui vastutust võtta, ja siis ta ütles, mis pole midagi. Et see on nagu kummastav, et ma nagu arvan, et Reformierakonna fraktsiooni liikmetel ja poliitikutel on ilmselt praegu aeg, kus nad istuvad maas ja peavad sellele asjale nagu otsa vaatama, et loomulikult Michali ajalooline autoriteet erakonnas on suur, aga kui neil erakonna esimees elab ikkagi täiesti teistsuguses maailmas. Kas sa usud, et ta elab teistsuguses, ta ei ole ju rumal, ta on väga tark inimene, et nii nagu ta räägib, et maksukoormus jah, selles mõttes, et ta, nii nagu ta räägib, eks ole, selle majanduskasvu, siis kui majanduskasvu ei ole, eks ole, et samamoodi ta ilmselt lihtsalt usub, et kui silm ei pilgu ja maned edasi, siis ühel hetkel jah, nagu sa ütled, veab välja. Aga tsunami on juba ju teel. Tsunami juba jõudis korra sadamasse ja see tsunami ei ole kuhugi ära kadunud. Et selles mõttes ma arvan, et ta arvab, et ta lihtsalt kannatab ära, peab vastu, laveerib sealt nagu välja, aga tal on ju üle Eesti tegelikult sajad pikalt poliitilistel ametikohtadel olnud inimesed, kes täna väga paljudes kohtades lähevad jalga puhkama ja need inimesed ei vea välja. Ja inimestel kaovad töökohad üle Eesti praegu järjest kuskil omavalitsustes, kuni siin Tartuni välja, eks ole, kus lihtsalt inimesed kaotavad töö nagu reaalselt ja kui sa Allar ütlesid alguses, et
kandidaat põeb valusalt oma kaotust või noh, ütleme väiksemat häälte hulka võrreldes oodatuga, eks ole, siis üks väga inimlik omadus selle hetkel, et selline hea ja tubli inimene mõtleb, mis ma ise valesti tegime, aga üldiselt ikkagi väga inimlik on mõelda, et keegi teine on süüdi. Ja kui me vaatame nende erinevate Eesti omavalitsuste siis Reformierakonna liidrite väljaütlemisi üle Eesti, et miks neil kehvasti läks, et neil on kõigil süüdlane teada. Süüdlane on Tallinn. Kas nad selle all mõtlevad siis parajasti siis seda Toompead või nad mõtlevad siis, ma ei tea, Reformierakonna kontorit või mida seal. Peeter Peret. Mina ei usu, selle jutuga võib Kristen Michal siin hullutada sellist avalikkust, kes ei viitsi poliitikasse süveneda, aga ma arvan, Reformierakonna liikmed saavad väga hästi aru, et süüdi ei ole Pärtel-Peeter Pere. Muidugi ei ole. Et Pärtel-Peeter Perele suruti need otsused peale. Ja see nagu kogub, eks ole, et üks vallavanem, nii-öelda täna veel vallavanem, homme enam mitte vallavanem ütleb seda, on ju, teine ütleb seda, linnapeade kohtasid läheb neil ka ju siin nagu ludinal kaob käest ära, on ju. Need kõik ütlevad kõik see ja see hakkab nagu kumuleerima, et kuhu see nagu negatiivne energia siis välja viib, väga huvitav. Ja aga võtame, liigume edasi, et loomulikult eks arengud lähiajal annavad juba arutust, aga Isamaa, ma lähen siit just nii-öelda nimekirjade põhiselt, et kuidas valimistel need tulemused olid altpoolt ülespoole, aga Isamaa, tuleb tunnistada, et siin on juba mitmel korral olnud Urmas Reinsalust ja tema väljaütlemistest ka juttu, et Urmas on nüüd kontrollimas kogu riiki, tundub nii, et ilma temata ei juhtu mitte kuskil mitte midagi, Isamaa ei tee mitte kui midagi, olid väga rasvased nimekirjad, sinna oli väga palju inimesi erakonna väliselt meelitatud selleks, et ikkagi tulemust teha. Kas need inimesed jäävad sellele parteile lojaalseks, ei tea, ilmselt paljud siiski lähevad ja jätkavad oma asjade toimetuste juures, et nii ta oli, tulemuse ta sai ju kätte siit. Ja. Isamaal on palju edulugusid ette näidata, aga on, kui vaadata nüüd ütleme, eks ju, 3 suuremat Eesti linna, siis Tallinnas Isamaa jah ei teinud tegelikult nii silmapaistvat tulemust, ei suutnud ka ennast teisele kohale rebida, mille peale nad ilmselt mingil hetkel lootsid. Ja ka Urmas Reinsalu enda häältesaak, personaalne häältesaak seetõttu ei olnud just kõige muljetavaldavam või ütleme, ei olnud kohane peaministri üks pürgiva erakonna juhile. Et see kindlasti paneb Urmast isiklikult mõtlema ja see ilmselt ka nagu dikteerib natukene seda tralli, mis nüüd Tallinnas on pärast kohalike valimiste tulemuste selgumist koalitsiooni möödustamise ümber lahti läinud. Tartus ja Pärnus on Isamaa suutnud veelgi suurema segaduse kokku keerata ja siis sisuliselt enda valimisvõidu, praegu on veel lõplikult vara öelda, aga vahefiniši mõistes võib öelda, et mõlemas linnas on siis Isamaa enda valimisvõidu selgelt maha mänginud. Ja seda, selles osas ei ole neil, ma arvan, kellegi teise otsa vaadata kui iseenda otsa. Et Tartus jah tekkis olukord, kus Reformierakonnal, sotsiaaldemokraatidel Eesti 200-l on volikogus nagu enamus, aga see, et Isamaa läks läbirääkimiste esimeselt kohtumiselt Reformierakonnaga välja, loovutades linnapea ametikoha, millest on nüüd hiljem on küll Tõnis Lukas öelnud, et ei, et me peame selle peale veel mõtlema, aga see käik kindlasti on Isamaa nii-öelda kredibiilsust väga tugevasti nagu lõhkunud. Ja Pärnus oli Isamaa käitumine veelgi kummastavam. Teha enne valimisi ja vahetult pärast valimisi siis üle välja
enamusele volikogus esindatud poliitilistel jõududel ettepanek koalitsiooni moodustamiseks, siis kutsudes läbirääkimistele EKRE ja Reformierakond, öeldes, et meil on siin võitjate kolmikliit kavas ja öeldes samal ajal kõikidele teistele volikogus esindatud nimekirjadele, et kui mul ei tule EKRE ja Reformierakonnaga välja, siis te olete mul varuplaaniks. Siis loogiliselt see ei saanudki millegi muuni viia, kui varuplaan, kus EKRE-ga on täna reaalselt Pärnus uut siis linnavalitsust moodustamas. Nii et Isamaal on jah nii-öelda näha, et kui Reformierakond on olnud tavaliselt üle Eesti nii-öelda administratiivselt võimekas koalitsioonide moodustamisel, siis Isamaal on sellega suuri raskusi. Ma ütlen vaatajatele, kuulajatele ära, et me salvestame 4. hommikul seda saadet, et siin kõik need sündmused toimuvad ja olukorrad muutuvad nii kiiresti, et kui me oleme mingis asjas ajast maha jäänud, et siis te teate, et sellepärast me väga oleme ettevaatlikud nende nüüd selle välja ennustamisel, mis koalitsioon kuskil siis nagu võimu saab. Mõni sõna kommentaariks Tõnise jutule, et Pärnus Isamaa esinumber Siim Suursild, et ta oli poliitikuna väga suure pinge all, ta on kunagine kauaaegne Audru vallavanem ja väga populaarne oli seal ja siis toimus ühinemine Pärnu linnaga ja siis teda kuidagi alati vaadati sellise väiksema vennana ja siis kuidagi seal Andres Metsoja varjus ja siis nüüd kõik kommenteerisid kogu aeg üleriigilises meedias vähemalt, et no näed, et Isamaa selline õige esinumber Pärnus, Metsoja kandideeris hoopis Põhja-Pärnumaal, ei tea, mis siis, kus see Suursild tegi ikkagi väga hea tulemuse, et ta tõesti tõestas ennast ära suure erakonna esinumbrina tegeb. Ja mulle tundub, et natuke tiivad kasvasid selga nagu natuke liiga suured, et tõusis natuke liiga kõrgele õhku, et see pingelang ja see võimas tunne, et ma panin need vaatamata kõigile skeptikutele, panin ära ja nüüd ta panin natuke liiga orbiidile ära, et ülejäänud maailm jäi nagu alla vaatama, et elas seal oma elu, hakkas seal minu arust sellist liiga üleolevalt nagu seda koalitsiooni kokku panema, arvas, et nüüd kõik on tema kontrolli all, aga ei ole, kõik näete tema kontrolli all. Aga millega see lõpeb, ei tea. Tartus mulle tundub, et minu tunnetus, aga seda ma olen mõne väga poliitikas kodus oleva inimesega ka arutanud ja Tartu poliitikas kodus oleva inimesega arutanud, et tundub, et Lukas tegelikult väga ei viitsinudki selleks linna peaks hakata. Mõtles, et võtaks nagu mõnusasti selle volikogu esimehe koha, et eriti mingi ettekene ka on ju nii, et võtaks selle volikogu esimehe tooli, tähendab, siis oleks seal Riigikogu liige edasi, siis sealt läheks rahulikult Riigikogu valimisteni, aga lähed siis sinna nagu linna juhtima, tead, et seal ametnikkond on täis seal inimesi, kes võivad sulle igas asendis vastu töötama. Reformierakondlasi. Et ohud on väga suured, siuke eakas kogenud poliitik, mõtlesin, milleks. Väga jätab see kõik sellise mulje, aga siis kui ta juba mõtles, et ta on ennast kenasti mänginud selle volikogu esimehe positsioonile, siis seda Urmase käest riielda. Parvel Pruunsild, mis asi see on nüüd? Parvel Pruunsild, täpselt. Kas selle pärast, kas selle nimel oleme kõike teinud ja ehitanud, on ju. Ja siis ka Urmas Reinsalu ütles, oi, kuidas nüüd see nii läks, on ju. Ja siis nüüd on siis... Tema kõrval on, ma segan sind, tema kõrval on ju Pruunsille parem käsi Kaspar Kokk, kes ka seal kindlasti ohja hoiab ju pinges. Eks siis jah, eks nad siis vaatavad ja nii ja naabidi, et kuhu see kõik veel ka jälle, sel tasemel ei suuda praegu ette ennustada, eks ole. Aga kui üldisemalt rääkida Isamaast, realiseerisid oma selle ootuse, Reinsalu peaministri plaan on elus, aga muidugi nad realiseerisid seda ootust ka mingil määral, mida meie nimetame nagu sisemiselt dopinguks, et kui sa võtad nagu sellist inimesi juurde, nagu see Chris Kärner ja sellised toond endale selliseid nagu dopingut sisse, nagu meie räägime. Et seda nad selgelt tegid, küll sealt need Erki näited ja seda toimus üle Eesti väga palju. Nad võtsid krahmasid endale valimisliitude kaupa inimesi, kelle maailmavaatest tegelikult või mingist sobivusest Isamaa erakonnaga tegelikult ei olegi mitte
mitte kellelgi mingit aimu. Et seda nad on väga palju teinud, et see hakkab mingil määral kätte maksma, kindlasti mitte nagu kohe, eks ole, et algus on pidu ja käest kinni ja nad saavad väga palju juhtivaid kohti omavalitsustes, et selles mõttes nagu realiseeriti oma reiting ära ja tõestati, et nad ongi tugevad ja juhtivad, et selles mõttes läks neil hästi. Eraldi muidugi oht on praegu neil tekkinud Tallinnas, et ühtepidi kõik räägivad, et näed, et Isamaast kõik sõltub. Sõltub ka see, et nad võivad kõik tuksi keerata endale. Et kui nad Tallinnas nagu siin valesti käituvad, siin Keskerakonnaga minnes või mitte minnes või mida iganes, nad võivad ka oma selle eduloo ära rikkuda väga lihtsalt ja on selgelt näha, et Tallinnas neil on sees erinevad seltskonnad, nagu päriselt, ka mina olen suhelnud inimestega, kes selgelt on hirmunud mõttest, et Isamaa teeks Keskerakonnaga koalitsiooni ja siis on vastupidi inimesi, kes on hirmunud mõttest, et nad tuleks sinna nelikliitu, et see rebib neid praegu sees ja nad võivad siin väga kergelt eksida ka. Aga liigume edasi, valimiste võitja puhtalt erakondade mõistes häälte protsentide koha pealt oli Eesti Keskerakond ja siin võib tõesti taas kiita, et on suudetud ikkagi tuhast tõusta ja suhteliselt kiiresti tuhast tõusta, et ütleme niimoodi, et väga korralik spurt ikkagi valimistel. Jah, Keskerakond võib lugeda ennast nendel valimistel võitjate sekka. Et meenutame, et ilmselt veel eelmise aasta, ilmselt veel aasta tagasi oli küsimus, et kas Keskerakond üldse suudab üle Eesti paljudes kohtades nimekirjad välja panna ja et kas mitte ei juhtu seda, et Keskerakonna kohalikud poliitikud just nii-öelda eestikeelsetes omavalitsustes jooksevad kõik valimisliitudesse, mõnel pool seda oli, aga enamasti jah, ütleme, et tegelikult Keskerakond suutis ikkagi esiteks nimekirjad välja panna mitmel pool üle Eesti ja tegid ka, loomulikult Keskerakonna edu taga on ülimalt suur venekeelsete valijate kontsentratsioon, aga mitte ainult, et Keskerakond on suutnud ennast taas nii-öelda mängulavale tagasi tuua. Ja huvitav ja, et räägiti siin ju, et marginaalne Vene partei, eks ole, siis kui lahkusid Ratas ja Tanel Kiik ja nii edasi, Haapsalu mehe nimi läheb sassi, Kaljulaidid ja Kaljurannad, aga vabandust. Karilaid. Mõtlesin, keda sa tahad öelda? Palun vabandust Jaanuses. Et kui need ära läksid, siis tundus, et jääb marginaalseks Vene parteiks, aga ei midagi. Mina nägin ka valimiskampaanial, suhtlesin mitmete Eesti inimestega, kes ütlesid, et lähevad valivad Keskerakonda, aga Tallinnas ka. Ja hämmastaval kombel tõesti neil olid ka sellistes maavaldades olemas Keskerakonna nimekirjad, osutusid valituks, et ei saa nii öelda, kuigi nad on ikkagi selline, ütleme, üldmass ikkagi hääli tuli linnadest ja venekeelsetelt inimestelt. Mitte ainult Tallinnast, eks ole, siin Sillamäed ja siin pikalt edasi lugeda. Aga huvitav ongi see, et kui Isamaa on, omal ajal ajalooliselt Isamaa oli linlaste erakond ja maainimesed väga Isamaad ei valinud, siis täna on Isamaa suur toetus maapiirkondades, aga nagu me näeme valimistulemust, et linnades pigem, Tallinnas ikkagi väga keeruline. Aga Keskerakond on jäänud venekeelsete linlaste parteiks endiselt. Me ei hakka siin prognoosima, millised saavad olema, nagu ennist just Siim ütlesidki, et millised saavad olema erinevad koalitsiooni läbirääkimised, need muutuvad tundidega, et täna meil siin hakata midagi prognoosima. Järgmises saates saame rohkem võib-olla sellele tähelepanu pöörata, aga võtame siia lõppu ikkagi parempoolsed ka. Mitte, et oleks nüüd outsiderid valimiste mõistes olnud, nagu siin Toomas Matson meile siin ka ühe saate peale viskas nalja siin, et Toomas, aitäh sulle selle tähelepaneku eest loomulikult, aga kindlasti mitte aga lihtsalt sellepärast, et kuna on podcast parempoolsete oma, siis me jätame ennast siin soliidses ja viisakal moel lõppu. Ja kiidame nüüd ennast ka natukene, et kiita tuleb,
nimekirjasid oli piisavalt väljas, üle riigi väljas, oli palju kandidaate, aga tegelikult sellest raskest katsumusest tuldi auga välja ja vägagi auga välja. Jah, ega endast on mõnes mõttes kõige raskem rääkida. No, täpselt sellepärast. Ma jätan alati Tõnisele, kui sa alati seal parempoolsete kohta tekiski vaikus. Ma alati üritan Tõnisele ära sokutada. Ma vaatasin teile mõlemale otsa, et kumb siis nüüd ütleb midagi selle peale. Tavaliselt Tõnis on julgem, hakkab esimesele rääkima. Nimekiri oli 42 ja 11 omavalitsust on siis sellised, kus parempoolsete nimekiri ületas valimiskünnise. Sealhulgas Tallinn-Pärnu, Tartus mitte. Esiteks see näitab jah nagu seda, et parempoolsed suutsid nimekirjad väga paljudes kohtades üle Eesti väga välja panna ja me täiesti teadlikult ka erakonna liikmeid julgustasime erakonna nime all välja minema. Meie organisatsioon on veel väikesearvuline, seda me oleme auga nõus tunnistama. Seda saab ajaga parandada, ehk kohalikel valimistel eriti väiksemates omavalitsustes töötab loomulikult nagu nimekirja või erakonna hea kuvand, aga töötab ka kandidaatide isiklik kuvand, ehk selleks, et valimistulemus ära teha, peab sul olema ka võimalikult pikk nimekiri, et parempoolsete nimekirjad ei olnud seekord väga pikad, ehk see sai ka paljudes omavalitsustes selleks otsustavaks kohaks, miks valimiskünnisest üle ei tuldud, et kindlasti on nagu kõige valusam, ma mõtlen nagu nendel kandidaatidel, meil oli vist 3 nimekirja, kus valimiskünnise ületamine ehk volikokku pääsemine jäi vähem kui 10 hääle taha. Ühes omavalitsuses Kastre vallas jäime välja 1 häälega kohalikust volikogust. Et see on järjekordne näide sellest, et kui me järgmiste valimiste räägime jälle sellest, et iga hääl loeb, siis iga hääl loebki. Ja siis inimesed mõtlevad, jälle ta tuleb selle jutuga, aga näed, lugeski. Et seda tasub ja meeles pidada. Nii et me Tallinnas, mida näitas, ütleme, eks nüüd Tallinn, kindlasti ka Tallinnat ümbritsevad omavalitsused, kus parempoolsed tegid hea tulemuse, näiteks Sauel ja Raes, kus meile keegi ei ennustanud nagu nii head häältesaaki, kui meie nimekirjad tegid, siis me kindlasti võtsime tugevama toetuse kui arvamusküsitlustes näidatav parempoolsete toetusreiting. Kindlasti selline raske tulemus on meie jaoks Tartu, et me nägime ka seda, et erakonna parempoolsete suunas tehti suunatult musta kampaaniat. Selle targetiks oli Tartu nimekiri eestvedaja ning ka Saue. Seda kampaaniat tehti peamiselt, mitte peamiselt, tehti ainult 1 meediamaja ehk siis Postimees Grupi väljaannetes, kus mulle aeg-ajalt tundub, et Postimees Grupp, kus valdavalt on kindlasti tublisid ajakirjanikke, et seal meediamajas tegutseb üks teine meediamaja, mis toodab propagandasaateid ja need propagandasaated väga selgelt eetrisse läksid ja olid suunatud kredibiilsuse lõhkumisele. Lisaks kindlasti oli Tartus teiseks põhjuseks pidevalt avaldatavad ennustusfirmade sõnumid, kus siis öeldi, et milline erakond ületab valimiskünnise ja milline erakond ei ületa valimiskünnist, et sellel on kindlasti mõju, et parempoolsed on seda näinud juba ju ka eelmiste valimiste näol, et on väga paljud valijaid, kes kui neil nagu on pelgus, et nende poolt antav hääl võib jääda valimiskünnise alla, siis nad hääletavad kellegi teise poolt, et see paraku nii toimub ja ma arvan, et Tartu oli üks koht, kus me selle tulemuse, kus me sellega nagu leppima pidime. Aga tervikuna ma arvan, et parempoolsete jaoks on see kindlasti ka, me võime ka ennast lugeda tagasihoidlikult nende valimiste üheks võitjaks, et täna ja kindlasti see tähendab meie kuulajate jaoks ka seda, et
parempoolseid on nüüd edaspidi rohkem näha ka suures meedias, et alustades Rahvusringhäälingust ilmselt on parempoolseid oluliselt raskem ignoreerida ja mitte kutsuda ja mitte neile eetriaega anda. Kas nüüd on käes ka see aeg, me oleme siin kunagi rääkinud sellest, et mure oli just selline, et Reformierakonna tipppoliitikud, Isamaa tipppoliitikud, Sotsiaaldemokraatliku erakonna tipppoliitikud ei võtnud oma poliitilises kõnepruugis kasutusele sõna parempoolsed, üritasid sellest kuidagi nagu mööda viilida. Aga täna ma kuulen, et see on juba ikkagi ka peaministri kõnepruugis ja kõigil teistel erakonna esimeestel. No vaatame, aga olen ka kuulnud Kristen Michalit rääkimas parempoolsetest ja mitte ainult selles kontekstis, et me pensioneid tahame külmutada, et ka muudel teemadel. Jah, Tõnis väga tagasihoidlik oli, et me panime ikka rusikaga läbi klaaslae ikka, lõhkusime selle mõttelise klaaslae ära ja andsime selge sõnumi, et me oleme tegelikult me teist valimist järjest ka Europarlamendi valimistel tõestasime, et kui toimuksid täna Riigikogu valimised, siis me oleksime Riigikogus. Ja meil oli seda vastutuult, et küsitlustes näidatakse meid justkui toodeti ka valimisnädalal. Veel alguses toodeti ju, meedias tulid väga tugevad sõnumid, et näiteks Tallinnas parempoolsed on selgelt alla künnis, eks. Ja tulemus 7,6% on ikkagi nagu soliidselt üle künnise. Et meil oli ka see vastutuul, mida Eesti 200 tundis. Ja see on väga raske, kui niimoodi tuul vastu puhub. Aga siis hakkavad need jutud tulema, et ma ei saa su poolt hääletada, sest hääl läheb prügikasti, kuulsin seda isegi oma heade tuttavate hulgas, et me saime sellest jagu, et me vaatamata sellele vastu tuulele nagu punnisime ära ja tulime üle, et kehtestasime ennast ära, et võib rõõmu tunda, kui Tõnis luges siin ka neid pettumusi üles, kindlasti Tartu. Minu jaoks isiklik pettumus, et me ei saanud Narvas nimekirja välja. Me ütlesime, et see on meie eesmärk, et me paneme Narvas nimekirja välja, me tahame olla üle-eestiline erakond, lihtsalt märgiline. Ei saanud seekord hakkama, järgmine kord kindlasti teeme ära. Aga mis siin ikka tegelikult oleks veel rääkida paljudest asjadest, aga me jõuame kindlasti seda teha juba 2 nädala pärast või üle nädala, siis nagu siin said lubatud, kuidas see paremini kõlaks. Et kindlasti siis saame vaadata juba, kuidas on koalitsiooni läbirääkimised läinud ja kindlasti parempoolsetel on ka seal oma osa, eriti Tallinnas, aga see sõltub kõik mitte ainult meist, aga ka paljudest teistest erakondadest. Nii et sõbrad, kui teil on midagi küsida, selle sama valdkonna oleme ka ära unustanud, siis meiliaadress on mistoimub@parempoolsed.ee ja kindlasti võtame ka neid arvesse ja kindlasti vaatame need üle ja räägime ka nendest. Ja tänane saade läks natukene võib-olla pikemaks, aga põhjust oli kui tavapäraselt, sest et oli ju valimiste aeg seal sees, aga usun, et järgmisena korral see analüüs jätkub ja juba natukene teisel moel. Aitäh, jääge terveks ja nautige ilusat sügist!